nanggroe Palestina, nanggroe yang di situ terjadi kunci kiamat yang sebenarnya. Nan tujan maté dajeueng, tho poh dajeueng Nabi Isa. Pajan geupoh lé Nabi Isa? Watée ka geuteukeudi lé Allah Taala lé treun Nabi Isa, 40 uroe dajeueng meuwét-wét lam donya, meunurot hitungan droe, tapi meunyo tabileueng deungon uroe normal, sithon leubeh, jih sithon sibuleuen, sithon 2 buleuen leubeh. Iwét-wét lam donya nyoe, treun Nabi Isa tok geujak poh jih, óh lheueh nyan maté jih di nanggroe Palestina. Maté dajeueng geupoh lé Nabi Isa di Palestina bak suboh, lheueh Nabi Isa neuseumayang suboh beurjamaah beungoh nyan, gohlom iteubiet mata uroe, gohlom gét trang mata uroe, dajeueng meureumpok deungon Nabi Isa. Man, Bukét Tursina nyan putra biya. Bukét Tursina nyan lagée tadeungoe dalam sejarah, saboh gunong keucil nyang neupeugét lé Allah. Nyan gunong nyang suci, teumpat bermunajat Nabi Musa jameun deungon Allah. Lam Quran, "Wa kallamallahu Musa taklima." Man kiban meurusan ngon geutanyoe umat Nabi Muhammad? Meurusan umat Nabi Muhammad bak akhé donya, watée ka iteubiet Juj Majuj inak pajoh ureuëng, hana iteupeue pajoh lé, maka Allah neupeurintahkan Jibril, Jibril geutreun keunoe bumoe, geujak peugah bak Nabi Isa, peugah bak Imam Mahdi, cok masyarakat nyang beriman watée nyan beuék ateueh Bukét Tursina. Juj Majuj hai jroh ék keunan, hai tupat. Akhirnya Juj Majuj maté sabe keudroe-droe, meulhö sabe keudroe-droe. Gara-gara geuteukeudi lé Allah Taala peunyakét bak awaknyan. Ha, geupeugét binatang-binatang keurimong macam-macam, dum ulat-ulat nyang beukah makanan jih pajoh nyang brok, teungoh-teungoh, ilop ulat, ilop keurimong, ilop lanong, lam idong, trok lam utak, ilop, lam punyueng, ingat-ingat lam punyueng, keuleubot awaknyan impake sabe keudroe-droe, maté, jeuet keu bangké, khéb donya. Kiban cara geupeugadôh bangké nyan? Meunyoe beutôi teusiksa kiban cara neupeugadôh, Nabi Musa neumeudoa di ateueh Bukét Tursina. Neumeudoa bak Allah, "Adhab," beuneupeugadôh lé Allah Taala nyang meunyakiti nyan. Dudoe Allah Taala neubri ujeuen 3 uroe 3 malam. Jeuet banjir, neupeugah dalam kitab jeuet banjir. Watée jeuet banjir, nyan banjir nyan diangkot ubena tuleueng nyang brok dari Juj Majuj. Entah ho dimé lé ié raya. Nyan lheueh nyan baru wafeuet Nabi, baru wafeuet Imam Mahdi. Neuseumayang lé Nabi Isa, neuseumanoe, neupeugafan, neuseumayang manyét, neutanoh, lheueh neutanoh, beudôh Nabi Isa, lheueh neupeuaman suasana, beudôh Nabi Isa, baru neubeurangkat keudéh u Madinah, neubeurangkat keudéh u Meukah. Nyan teungku, meuikat ngon geutanyoe nyang keuneuk peugah. Bék tapike tanyoe pura-pura, meunyo ka geuseubut lam Quran biet-biet. Nyan lam nanggroe nyan uroe nyoe. Nyan nanggroe nyan nanggroe nyang dibicarakan dalam Al-Quran. Tanyoe tapeugah, "Wa bil Qur'ani imama." Ya Allah, ngon Quran, kalam Droeneuh, wahyu Droeneuh nyang neujok keu Nabi Muhammad. Nyan panutan lôn, nyan peugangan lôn. Padum boh ayat Al-Quran nyang ka lheueh geutanyoe baca? Padum boh ayat Quran nyang ka lheueh geutanyoe amal? Peugah droe ureuëng Islam. Dan pertanyaan nyang tapeugah tanyoe, nyang tanyoe peugah raditu billahi rabba sampai ngon habéh, sigohlom trok uroe kiamat, phon pertanyaan malaikat, "Man rabbuka?" Raditu billahi rabba. Meunyoe meutuhan ngon Allah, meutuhan biet-biet, bék balek-balek. Agama Islam, agama tanyoe, bék tuka-tuka. Bék peugah droe Islam. Buet tantang Islam. Peugah droe Islam. Uroe malam tailanya Islam. Ngon peue tailanya? Dengan perbuatan yang tidak berfaedah. Malée ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh beujuang. Weueh até geuh, nyang ka jeuet hana beureukat udeb. Ureuëng jameun geupeudong Islam, tabeudôh geutanyoe tareuleuh. Peue nyang talét that? Apa yang paling berharga dalam hidup kita sehingga kita berani mengorbankan agama? Ci timang-timang. Maka kepada pengurus panitia nyang mita sumbangan nyoe ka jeuet jak. Lôn nyang kumeuharab cupo meutuah malam nyoe beuleu meurumpok bèk. Bèk niat jok kon 2000 nyang ku. Weueh that-that. Weueh that. Nyoe hana aman pikiran. Hana aman pikiran, hana aman jiwa. Teuka duek nyan teuka-teuka, teuka buka api, nyan hana jeuet inoe tajah. Tapi kiban taneuk jah. Hana teuka jak. Tajak keudeh kiban inoe, ilôn pinyoe teuh kupeugah peujuangan droe, kuteungoh kubeujihad. Teuh kujihad dipat awak nyoe dayah nyoe kiban macam. Meunyoe gadôh geutanyoe lé kiban nasib nyang maya. Nyang ka trok-trok u dayah na sidroe dua, nyan juga nyang tanyoe peubuet nyoe dalam bahagian hadis Rasulullah. Peue neupeugah lé Nabi, "Wasa'a li armalah wal masakin," aneuk yatim, ureueng gasien, ureueng janda nyang udeb susah, nyan geuyue bantu, geuyue kalon, geuyue peujroh ureueng nyan. Karena nyan amanah Allah, amanah Rasulullah. Meunyoe teukeudi bak tapeutimang nyoe teungku maté tanyoe tawoe bak Allah, kal mujahidin fi sabilillah, tabela aneuk yatim, maté-maté geutanyoe bak tabela jih na ituri agama Allah Taala. Meunyoe maté geubri syahid. Tapeuseulamat ureueng gasien inoe lam gampông, bèk deuek-deuek trok, bèk sampai rôh geujak cok péng simpan pinjam, geujak cok péng riba. Maka lôn kan sabe-sabe lôn peugah, neupeuudeb Baitul Mal gampông. Na péng tanyoe nunggu, man tapeugadôh kriet piôh saboh ngat na péng nyan. Meunyoe tatem meuripèe-ripèe péng tiep buleuen mantong bèk tiep uroe, sibuleuen sigoe. 10 ribèe rata ureueng, 10 ribèe rata rumoh. Na sikah tu. Oh, watèe na meunoe-meunoe ka hana hék that bak tapeubuet. Nyoe seumoga nyang lôn peugah nyoe han seb, bèk neupeuseb ngon céléng malam nyoe. Nyoe malam nyoe ubé na péng neujok. Bèk neujak jok ôn 2 ribèe, tanyoe ka mangat jak bak dakwah jok péng 2 ribèe keu seudeukah. Alah, ai budoh bandum. Jak deungoe dakwah lang-lang ujeuen 2 jeuem kriet lagèe-lagèe thot. Wah, kai lé neupakai nyan. Bèk na ngieng teulông sidroe kupeugah keudroe nyoe. Meunyoe duek noe kupeugah hana ilôn, hana kunoe peugah. Teukeudi roh neumé péng dit. Hana masalah nanti aju ilèe, kupreh nanti inoe i seumeujid. Nyan neupeugah biar neupreh lé siat lôn woe rumoh. Namuh lôn ipat seumayang, kunuju keu Palestina. Kon keu lôn nu. Lôn peugöt surat seudeukah droe malam nyan. Nama geutanyoe nyan, artinya muslimin dan muslimat. Tayue meudoa teungku geutanyoe bacut sapo bak aneuk miet nyan nyang na idéh di Palestina. Na ureueng nyoe. Kon na takalon awaknyan ipeuék-peuék bendera geutanyoe. Kon na takalon awaknyan dihôi-hôi ureueng geutanyoe. Maka nyan ata nyan teungku boleh berbalik. Tameudoa bak Allah Taala, beuék tapeubuet seumampu geutanyoe, beuék tapeubuet nyang jroh keupada droe geutanyoe, nyang jroh keupada ureueng laén. Seumoga tanyoe malam nyoe kon ureueng peukeucewa umat Nabi Muhammad. Kôb jai péng lam gampông. Apabila peureulèe malam nyoe kah sosial nyang na, nyoe malam nyoe na teungku keuchik, na teungku imum mandum na. Neuteken siat. Mubacut, tatanggong jaweueb ramé-ramé, kon tajak boh péng nyan ateueh nama sosial. Meunyoe memang di neutamah ngon péng gampông, lôn nyang ka kutarget, nyang ka kupeugah pengumuman di po nan duduk, 500 juta beumeuikat péng dalam dua go minggu untuk taneukirém ateueh nama masyarakat. Siapapun kita, kaya dan miskin, walaupun nyan BO, 500 juta nyan kupéng lé. Watèe tajok keu ureueng muprang 500 juta nyan, peue péng nyang tanyoe teurimong bantuan bak gob jameun? Triliunan, ratusan miliar, meuwèt-wèt péng inoe lam gampông tanyoe ipasi lom. Nyan rumoh nyang tanyoe duek nyan ka rumoh gob peugöt, ah. Andai kata hana trok ureueng geuteukeudi lé Allah, mantong sayang keu Allah Taala keu tanyoe. Cuman teungku meunyoe tanyoe hana tatem jok ijak gob eunteuk peugi, Allah Taala teutap geubantu hamba geuh. Teukeudi ibeudôh kafé laén ijak jok, óh watèe kafé ijok ateueh nama nanggroe, dia punya misi tersendiri. Paling tidak, dia akan bekerja sama dengan nanggroe Islam. Ini atau program jih inan han geubi, karena kamoe utang jasa. Ka ibantu meunoe, ka ibantu meudeh, ipeugöt kontrak lagèe nyoe, ipeugöt kontrak lagèe jih. Tanyoe ureueng Islam seubeutôi jih leubeh di péng teuh. Meunyoe kafé nyan na péng, tanyoe kan na di péng. Meunyoe kafé jeuet dibantu, tanyoe kan jeuet tabantu leubeh-leubeh, tabantu syara droe teuh. Awaknyan nyang hana sama agama ngon geutanyoe, ateueh nama sosial toh. Ateueh nama mereka ingin berbuat sesuatu yang bermanfaat. Tanyoe dalam Islam ka lheueh neupeugah, "Khairun nas anfa' linnas." Manusia yang paling gèt dalam dunia nyoe adalah manusia yang kehadiran geutanyoe dalam dunia na manfaat keu ureueng laén. Óh lheueh nyan nunggu, ureueng nyang gèt dalam dunia nyoe, nyang abéh gèt Nabi neupeugah, yang sanggup bersifat dengan sifat isar. Kiban sifat isar? Mendahulukan kepentingan orang lain di atas kepentingan sendiri. Tanyoe peureulèe péng. Singoh beungoh tanyoe peureulèe péng 100 ribèe. Dan teungoh tapeugah, nyoe péng nyang na bak geutanyoe nyoe, taneuk kirém ala kadar, mubacut sapo, taneuk kirém u Palestina. Meunyoe tanyoe ureueng nyang göt iman, kita akan mendahulukan péng 100 ribèe nyan tajok keu ureueng Palestina. Pakon? Dalam keyakinan geutanyoe mereka lebih baik daripada geutanyoe. Tanyoe tapakèk péng nyan reuncana taneuk jak bloe breueh meuseu, ataupun taneuk jak bloe keubutuhan rumah tangga. Tanyoe kan tamudép lam prang. Udép tanyoe leubeh aman dibandingkan ngon ureueng nyan. Ureueng nyan geupakèk péng untuk geujak rhom Yahudi, geupakèk péng untuk geujak teup nanggroe Yahudi. Uang untuk mereka lebih baik daripada péng nyang tinggai bak geutanyoe. Meunan teungku nyang geuyue peugöt peumahaman. Man meuyak tajok mandum tanyoe pane. Oh, nyan bèk na tanyong nunggu na kitab. Tapeugöt maulud tanyoe malam nyoe. Nyang tapeugah haba Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah ka lheueh neujamin, Allah ka lheueh neupeugah, beurangkasoe mantong makhluk nyang na dalam dunia nyoe, na raseuki geubri lé Allah. Meunyoe memang tanyoe hana lé raseuki lheueh tsunami watèe nyan, padum blaih thon nyang ka u likot, tsunami ka beurlalu ie laôt di teungoh keunoe u darat, rumoh teuhabéh, aneuk teugadôh, mandum gadôh teungku, méuh-méuh takubah gadôh. Nyang tabayang lé geutanyoe nyoe, geutanyoe nyoe ka ureueng kubah-kubah lé ie baroesa ka. Nyang na itu manyét teureupok keuluwa.